contact! Non, non. Tout va bien. J'en ai sorti 2 les gars. Bombe posée les gars. Un objectif réalisé. On chope le... Couvrez-moi, je chope le jerrycan. Chacun derrière un arbre les gars. On les laisse pas avancer jusqu'à A. Les gars, on recule dans le talus. Où ça? C'est sérieux? Je crois que ma réplique elle aime pas la pluie. Ma réplique elle aime pas la pluie les gars. Il y a Yanis qui a failli me sortir, il est planqué dans un buisson. Ouais t'inquiète, je l'ai. Il est hors de portée. Contact sur la gauche. Il a disparu dans les buissons. Et au pire les gars, on fait bouger un peu le jeu, on se replie, on les laisse reprendre A. J'en ai eu un les gars. Je sais pas comment j'ai fait. Ouais. Cachez-vous. Cachez-vous. On les laisse avancer.
Vous avez un visu? Je vois que dalle les gars. Je vois que dalle. Colonel Moutarde! Mais moi aussi je les ai vus. Les gars, il faut qu'on avance en stick dans cette direction. En checkant surtout sur la droite et devant. First, Colonel Moutarde second, Spark dernier. Vas-y, vas-y. Contact! Zéro visuel. Ça vient de derrière leur spawn les gars. Ouais, mais je l'ai pas vu. Derrière les arbres. Je vais tout au fond. Tu prends le milieu. Yanis, ici. Il y a du... Les gars, il y a du mouvement là-bas. J'ai vu Quentin. Chut, chut, chut. Il y a Spark là-bas, les gars. Tu as vu? Dans les buissons, maintenant à mes midis. Je crois qu'ils m'ont vu. Ils sont au moins deux. Oui, tire pas encore. Tire pas encore. On les laisse s'approcher. Restez là, à mon top, j'avance, ok? À mon top, vous me couvrez. 3, 2, 1, top! Out! T'inquiète. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 22, 23, 4, 25, 26. Out qui passe! Retour au spawn! Et ça tire... Les gars, ça tire au PA, faut les laisser avancer. J'arrive. J'ai aucun visuel les gars, aucun visuel. Là-bas. Couvrez-moi. Quand t'en bouges pas, je te capture. Ah, oh, oh, out, oh, out.